Kopli Mandal Congress Committee ahin pen Congress Party MP candidate Jairam Ingling phankang thumkarnia sai kedeng. Indeng Crescer Cap Meghalaya killing nukum chingrom amai kapaman pon. Ningkan Isia Harman Inglong arid along longri ase karklipon. Kopli Mandal Congress Committee ahin pen Congress Party MP candidate Jairam Ingling phankang thumkarnia sai kedeng pon. Nijang Karbi Anglong Lakhatroksi Kopli constituency kaparlo. Kheroni Congress Mandal Committee asai hem along. Congress Party along MP candidate Jairam Ingling phankang thumkarnia pen karjo sai kedeng pon. Therepo chikloni phai kre troksi arni kang sampor phai plira chitim malom. Kheroni Kopli Mandal Congress Committee asai hem along ongdung Congress awokar atun pet Congress Party MP candidate Jairam Ingling aphan kangthum karni lapen karjo asai kedeng pon. Lapen Congress a party aphan ongdung awot pen kapahai ponji aphan chingki chingwai pon. Lapen bangso amai along MP candidate Jairam Ingling pen kaningje pon ke Congress sarkar wanglote Karbi Anglong kapaching thurji aphan ke chingsi asai deng pon pupusi ningje pon. Lapen Karbi Anglong arat akar i 244A pusitame Congress Sarkar Wanglote kapachunji aphan pusitame Rahul Gandhi talam chak GPF lupusi ningjepon tangte alang litum kaningje alam thele arjupon sina. जिंदाबाद जिंदाबाद सोनिया गांधी जिंदाबाद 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 सोनिया गांधी जिंदाबाद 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 Munit tumanduk piglo lapen itu political demand ajar din piglo Rahul Gandhi ake hai ta chagalo article 244A implement ko nipi ya commitment ni je apply ko kusi nam chaglo so dang kon so api bangke non wrong rope itu korteng gira tum thai ji pupe normo ji pupe kadwe sibat pen gitu pen uson si idum bakang lu nyima jing thuro nyima non wrong asal langdam lo pulo te adu bupik pik lo tangka paisa ke longa amut thangda be non ke CMA matam se sab contractor kadu ke beda chirai lap lo rara tum ke thang lo pulo ne da lo ami der lo amar raso uthot ke ban thuya phang itum dang ko lapan petrol di jala dor piso pare di lapan electric bill angele piso pe ajona da dor piso so gale lahai ta review ke ban ja phang clean tan Sir, BJP Tungajipul, BJP Sarkar from there, people not pinning 80% on development at Lopo, La Tungajipul, as a Kwana Hawk. Then I little take long from Logante. Development ke doma kavema ilitum ke take long from lo. But I can nang yepa nang yepo, good nang panjang yep han ke nang pa projung yep han ke nang yeling nang yepo. Kita ilitum ke take long from to kokanda. Ningkan Isia Harman Inglong arid along longri ase karklipon. Nijang Karbi Anglong Lakhatroksi Kopli constituency kaparlo thenglong arong along Inglong arid katiki kemesenji aphan longri ase karklipon. Karbi plotang te aron barim ke kroy atum lapen phusar phisar ahut pensil abangso karklika phejo aron ke nangplanglo. Lason si wangbom lo lapen non ovekimi atung pusitame Inglong arid along sai Chiti ki jimate ok pran botor bokan lo han kape meji aphan pulote longri ase karkli kenang sot. Lason si patumi dera hem asor pusitame longri ase kachor klipon. Toh nili dak long kram sarpo phan than thili long nili sigun bagan klem malong sinili ta bini chi kheng lo la si akana muta mesen lo la si ratum phanda chuning lo si soarna phajong si itum chardom chardi lo purote nang orang chanji la chen aku ban se ilitum ke plan ke pida doi lapan ilitum jakong horang ta ke longi la si la so dung bangke than thiliar nam la pera dung bangke lang parparanam la sinili pinili
nili sigun bagana jo pen nili tum than thilie phat ba pini long diong paranam phan charki chardom si pini tum ningkan wang phak ningkan wang chor nili tum keslem kedam la pen behabe par ang ton pen chenglo nili tum hemrit arbungar phianta misyanji puasin nili tum pini long sam sarpu phan long riang nam phan chardom lo la siti Nilimhay dera sangho bagana long si long risar pu phan sekar kli amat amut akan kaduk kawita misen lapen kedam tang anta nilisiar kipi dun momlo lapen longri nok baria longri along ke longri ke thenai arnam lo amat sol arnam phan jong si ilitum ardom kardi ilitum aron tang pen ardomar di bom thek posonte ke or ke chanta thedong na sornam aposi ilitum nokbare angbong an ke longri sarpu usi pulo amasi ilitum karbi chorkli chu phiyo tum an ke dak la nokbare ang kang ke do an ke laphan si itum ardom pethinangi Ingdeng Crescer Cap Meghalaya Kiling Nukhum Chingrom Amai Kapamanpon There Pokri Trokarni Meghalaya Longkedo Ribhoy District Arlo Rong Mesek Pu Arong Along Kiling Nukhum Chingrom Amai Pongkre Sirkep Pamanpon Labang so along Kiling Nukhum Central Committee Amai Pu Samson Kiling Arideng Pen Lamaing Thorpon Meghalaya Kiling Nukhum Amai Pu Ake Hai Albinos Kiling Ahin Pen Mai Ing Samjin Pen Charipon Lo Aluhi Sarpo Aman Pen Ake Hai Samson Kiling Nukhum President Central Committee Manpeng Aluhi Sar et Kiling Kongchun Bang Kiling Nukhum Central Committee David Kiling Retired Gov Teacher Lapen Honsing England Retired Tax Commissioner Gov of Meghalaya Atum Chetongdun Bangso Amai Along Bangsuri Sose Atum Chetongdun Si Mai Ing Samjin Pen Pachunpon